Ди дика хилда шун. БоргӀилг, бойцовый. Шоана бӀаргайайна-м хургья из, иштта когаш духьал Ӏолегаш. Шоай ха я цар, обязательно из хӀама хул царна. Царна е рыбий жир еза, е рыбий жир пайдана яц, ер кальция борглюконат ца хуле. ТӀаккха кӀезига подозрение я са царна на кокцидиоз, цудухьа байкокс из да аз. Ераш вӀашагӀтеха, дӀа ма лега аз. Иштта хилар ер. Иштта. ТӀаккха цхьаькха цхьа котам я са цига чу хӀара дийнахьа яхкаш. ТӀаккха из яхкача хана кальций дӀакъаста цун дегӀацара. Фу, чораш Ӏайоха дӀатӀатоссе, мел Ӏоотте, хӀаьта-вета хӀама хул цо, иштта духьал когаш дӀа а лаьце, Ӏолег тӀаккха ле. Из хул царна. Ер я боргӀилг. Селхан аз ма лаьр вон. Самар дийнахьа ма лаьчо ховш да шоана. Мишта яр е, уже мишта я, Даьла къахетамца. Так, хьайо, хӀанз хьайо. Хьайо. Хьабу. Боец из, боец. Сабар де. Сабар де. Боец ер, боец, сабар де. Хьал иштта Ӏойилла ашкар. Иштта. Садя? Иштта баге хьайийла он. Зок. Хий, шира соскацара мол оаха, хий шоаш мол агӀар. Иштта тхо. Шура мел дагац сона агӀар. Шу шишар мара. Дроблёнки ягӀар. Ялат оттадаьдар аз хӀанз из даьд. ХӀанз из мел даь, уж хьогдолга ха хужийнер со. ХӀанз укхо мол редик ба дохултар. Цхьа аз кӀеззига доккха хуле ханах. ШоллагӀдар хӀама дувцал фу де деза. Моська малхо. Моська къайни. Моськи селхан ши бутт баьннаб, хьалхьешча, нерсе Ӏаста. ДӀадар борщ бичоки. Ай, фу дер да хӀанз? Шура моли вай соскаца. ХӀанз шура ма гӀоаж иштта. Хьанал хилда шоана, машаллахӀ, машаллахӀ, машаллахӀ. ДӀачудар хьадувла. Ялта катихай цардик. Всё, хӀанз дӀа ший далича дӀа, йолча ачила аз гӀана беда. Так, всё, он дӀамолир аз. В чём мясо? Всё, хӀанз гуляй. Скис хьажга яхьге аз гӀана. Хьажга жадажи. Всё. Шаялар ошу гири ап. Всё, делкъинг де дезар. Да, да, ага. Укх метте кӀал жагӀа ба, гӀум я. Иштта дӀагӀо къонах хӀотта. Шо вида жохк? Шо вида жохк? Ер шоай хӀама а латташ. Шиндиги шоай хӀама ай. Мама, дог латташ ва? А видиш ва? Бабишка, видиш ва? Так, ераш аз он хох чӀиргиж я, коартол чӀиргиж я, хӀама жинар. Всё. Ялар жиза. Ӏадика хийла шун, массане маьрша дахалда.